Ndi nthawi ya nkhani ndipo kupatsirani nkhanizi ndine Robert Kaluwa. Poyamba tione mitu kubweretsa mafuta galimoto kuchokera kunja pogwiritsa ntchito sitima yapamtunda patatha zaka 21. Sitima yoyamba yapamtunda yonyamula mafutawa yafika kumalo ofikira mafuta a kampani ya boma ya Nokma ku Lilongwe. Uku ndikuyambanso kwa ntchito yobweretsa mafuta mdziko lino kudzera pa sitima ya Panjanji, ntchito yomwe inayima chifukwa cha kuwonongeka kwa njanji mchaka cha 2003. Nduna ya malonda Sosten Gwengwe yati izi zithandiza kwambiri kukweza ntchito zachuma mdziko lino. Ngati ntchito za ma factories zingapite patsogolo ndiye kuti production cost yenera kutsika, ndipo production cost ingatsike pamene tili ndi access to doko atipezera nakala imene dziko lija la Mozambique latiuza kuti atipasanso plot yoti tingathe kuyika ma facility a handling a Malawi. Ulubale wabwino umenewo ndi Mozambique. Komanso transportation isangodalira kwambiri malole matraki, idalilenso kwambiri sitima zapamtunda ngati izi zimene watatiuza kuti ine ndikufuna ndichite connectivity Beira ndi Maka kulowa Malawi muno komanso nakala mpaka na ku Zambia. Ambiri amaona ngati kuti zimene zopanda tanthauzo, koma kwa ife ochita malonda tikudziwa ndithu kuti tikamalitanisa ma raw materials kuchokera kunja kuti tipange katundu mdziko muno, tsopano cost imene itsika kwambiri. Nditokuzani kuti container kuti ichoke ku China kuti ifike ku Malawi kuno kudula kwenikweni kumayambira pa Beira kudzafika Blantyre, kulikoti kuchoka ku China kufika pa Beira mwina ili ochipa kwambiri. So tikaphatikiza ndi train ndiye kuti titha kuyamba nokumakhalako ndi katundu omverereka mitengo, katundu amene ali ochipirako chifukwa cost ya transportation president atithandiza kwambiri opening up dziko lino to access to ports komanso kutithandizira ndi transport ya matrain ngati mmene taonera apa. Wachiwiri kwa mkulu wa Nokma Nicholas Ruben wati izi zipititsa patsogolo ntchito yobweretsa mafuta mdziko lino. Tikufuna kuti tipeze tikhale tikugwisa ntchito njira zimene ndizochipa kubweretsa katundu Malawi muno, ndipo ifeyo ngati a Nokma tikuonetsetsa kuti titsate njira zimenezo. Njira imodzi imene tikutsata ndiyobweretsa mafuta kuchokera Panjanji, kuchokera ku Nakala. Kuphatikiza pamenepo tili ndi njira zina zimene tikufuna kuti tizitsate, monga kubweretsa mafuta kuchokera pa pipeline kuchokera ku Dar es Salaam ndi ku Beira kufika ku madera ena amene tuganiza kuti tikhoza kukatenga mafuta aja pa distance yocheperapo kusiyana ndi imene tikutengera pakali pano. So tsiku la lero ifeyo ngati Nokma ndife okondwa kwambiri kuti tili mbali imodzi imene tikukwaniritsa masomphenya a boma. Yemwe anali mkulu wa banki yaikulu mdziko lino Reserve Bank of Malawi Dr. Dalitso Kabambe walowa chipani cha UTM. Dr. Kabambe alowa chipanichi patangotha sabata imodzi atatuluka mchipani chotsutsa boma cha Democratic Progressive DPP. Luka Benston walemba ripoti. Poyankhula ndi Zodiac pa masambanjati lachiwiri, Dr. Dalitso Kabambe ati alowa chipani cha UTM atakopeka ndi mfundo zake zofuna kuti Amalawi akhale mmoyo wabwino omadya katatu, dziko la mafakitale komanso kulemba anthu ntchito 1 million. Dr. Kabambe pomwe atsimikiza kuti adzayimira ngati phungu wa dera la masambanjati chaka chammawa, atsutsa malipoti oti alowa ndi cholinga chokhala mtsogoleri wa UTM. Ndaona kuti zambiri za manifesto azipani zambiri zabwino, komano zipani zambiri zija manifesto awo ngakhala labwino anakhalapo mboma ndikutuluka ndikayerekeza zimene ananena manifesto ndi zimene anachita ali mbomamo, ndimaona ngati kuti pakukanukana kusiyana kulekana kwambiri. Komano mwina nkutheka UTM iyi chifukwa kuti sitinayionepo ili mboma, mwina iyi tiyipatse mwayi kuti iliwe mboma. Mneneri wa chipani cha UTM Felix Njawala ati Dr. Kabambe athandiza kuti chipanichi chikhale cha mphamvu m'midzi, ndipo atsindika kuti malingana ndi malamulo mtsogoleri wa chipanichi ndi Dr. Michael Usi. Zikutanthauza kunena kuti ngakhale pansipa ndi kuti chipanicho chikukula, chifukwa ngati tikulandira anthu amene ali amphamvu chonchi nkumanena kuti afuna kuyimirira kudera kuno, ndiye kuti ngakhale ifeyo tikakhala tikudziwa kunena kuti kunonso chipani chikhala cha mphamvu kwambiri. Pakadali pano katswiri pandale a Ernest Tindwa ati anthu amayembekezera kuti Kabambe alowa UTM ndipo akukhulupirira kuti adakali ndi maloto odzakhala president. Dr. Kabambe anatuluka mchipani cha DPP sabata latha
ndipo manong'onong'o anamveka kuti akupita ku UTM. Bungwe loona za anthu akhungu la chaubino la APAM ati ndi okhumudwa ndi momwe dziko la Malawi likugwirira ntchito yoteteza ufulu wa anthu akhungu la chaubino omwe akupitirira kukumana ndi nkhanza zosiyanasiyana. Mtsogoleri wa APAM Young Mohamba wati ndikofunika kuti magulu okhudzidwa agwirane manja poteteza ufulu wa anthu akhungu la chaubino ponena kuti iwo sangakwanitse paokha kamba ka mavuto azachuma mwazina. Zulekana Nguwo ali ndi nkhani yonse. Mtsogoleri wa bungwe la APAM Young Mohamba wati kuchitira nkhanza anthu akhungu la chaubino kumakhudza umoyo wawo zomwe zimawalepheretsa kutenga nawo gawo pa ntchito zachitukuko kamba kuti amakhala mwamantha. Iwo ati ndikofunika kuti dziko lino lichilimike pa ntchito yoteteza ufulu wa anthu akhungu la chaubino maka pano pa nthawi yomwe dziko lino likupita mu nyengo ya kampeni komanso zisankho. Chidwi chimakhala nacho komano anthu sakubwera poyera kuti athandize makampani osiyanasiyana m'Malawi muno. Pali makampani amene asali aboma ambirimbiri ma NGOs chani koma timaona pe unena kuti ntchito itasiyirana kalekale muja 2018 2014 15 panali maplayers ambirimbiri pa ground koma pakadali pano timva za APAM ngati isali apa mabungwe ake ndi awiri atatu. Mkulu wa bungwe lomenyera ufulu wa anthu la Center for Human Rights and Rehabilitation CHRR Amaiko Kayatsa wati zomwe zachitika kumulanje ndi chizindikiro choti dziko lino likulephera kuteteza ufulu wa anthu akhungu la chaubino. Boma ibwerese ndondomeko ina imene tizitsatira koma mpaka pano zaka ziwiri zatha ndondomeko imeneyi sinakonzedwenso zimene zikuonetsa kuti chidwi pa nkhani yoteteza anthu achaubino chakhala ngati kuti chachepa kumbali ya boma. So mwina tipemphe boma kuti nthawi yakwananso pano mama kamene tikupita mu chisankho kuti ndondomeko imeneyi ipangidwe revive. Bungwe la APAM latilandira milandu yokhudza nkhanza zomwe anthu akhungu la chaubino achitiridwa kuyambira mwezi wa Juni kufikira Julai chaka chino. Zulekana Nguwo, Zodiac, Lilongwe. Muonera nkhani pano pa Zodiac ndipo muli ndi Robert Kaluwa. Tenti kumanenso posekedwa apa zikataiza. Malawi, get ready. A spectacular event is coming your way. Maverick City and the legendary Kirk Franklin with special guest Tim Godfrey are bringing the Kingdom World Tour to Malawi. Join us on Sunday 11th August at Malawi Square at Umoti Park from 1 p.m. to 6 p.m. for this unforgettable musical experience. Get your tickets now at kwenda.co. Prices start at just 20,000 kwacha for a normal ticket. The VIP experience tickets are 50,000 kwacha and the VVIP experience tickets are just 100,000 kwacha. And with the VVIP experience, you get to meet and greet Maverick City, Kirk Franklin, and Tim Godfrey. Make sure not to miss out on the Kingdom World Tour by visiting kwenda.co today to secure your spot. See you there. Yokawa bungwe la Chewa Heritage Foundation chefo likukuita nani nonse kumwambo wa chaka chino wa Chewa womuzachitike loweluka pa 3 August 2024 m'mudzi mwa Msampha. Tiye chadza kuyambira 7 koloko mmawa mpaka 5 koloko madzulo. Cholinga cha mwambo ndikutsegulira malo yomwe chefo yagula. Mukafuna kudziwa zambiri lankhulani ndi a chairman wa organizing committee Dr. Sefren Kumura pa 0999-878-855 kapena mneneri wa chefo Ajime Chikuni pa 0999-218-116. Tiyeni tonse kuti tisangalale ndi magulu achichewa uku tikudya zakudya zachichewa. Yokawa nayi nkhata ya maluwa zikafikatu ngati pamenepa mphamvu zimatha, nzeru imasowa. Apa ndi pamene mukuyeneka kukumana ndi Asena Tiring Contractors. Iwowa amakugwirani chanza kuti mukwanise kumanga nyumba yomaliza ya ulemu kwa okondedwa wanu.
iwo amakumangirani chiliza chosiyanasiyana malingana ndi kukonda kwanu. Iwowa amamanga chiliza chokamangira pomwepo kapena chochita kutenga kukangoyikapo. Amafika kwina kulikonse kumene inu mukufuna kuti afike. Asena Tiring Contractors. Iwowa amapanga mtundu wina uliwonse wa chiliza chimene inu mukuchifuna ndipo amalola kumapereka pang'ono. Mukhoza kuwapeza lero mu mzinda wa Lilongwe kulikuni kapena mukhoza kuwayimbira foni pa 093 931 909. Mukayimba namba limeneyi muyankhulana ndi Mr. Zuze Laison. Iwowa amafika kwina kulikonse kumene inu mukufuna kuti akafikeko. Kudandaula kwa kholo lako mwayi sudzaupeza. Taulandaninso tentiwona za ntchito la luso la manja la TVETA lapempha komiti yolondoloza kagwiritsidwe ntchito ka chuma cha boma ku nyumba ya malamulo kuti ithandize kukamba ndi unduna wa zachuma kupereka ku bungwe li 56 billion kwacha ya msonkho omwe limadula. Mkulu wa bungwe la Elwin Chiwembu Sichiwola ndiye wapereka pempholi pomwe bungwe linakaonekera ku komiti. Wapampando wa komiti ya PAC Mark Botoman wati akumana ndi mlembi wa unduna wa zachuma pa nkhani. Ena mwa omwe akupindula ndi ndondomeko ya mtukula pa khomo omwe akuyembekezera kutukuka mndondomekoyi chaka chammawa ku Nkhatabe apereka chilimbikitso ku mabungwe odziyimira paokha ndi khonsolo ya bomali kuti sadzavutika akatuluka pochita ulimi wa ziweto ndi chinangwa. Wapampando wa bungwe loyima palokha ku Nkhatabe Amaiko Mwanachawa ayamikira anthuwa pokhazikitsa njira zodalirika kuti adzayimire paokha kuti azizimira paokha pachuma pochita ulimi. Nobet Mzembe ali ndi nkhani yonse. Mmodzi mwa omwe akupindula ndi program ya mtukula pa khomo ku nkhwali mdera la mfumu yayikulu Timbiri m'boma la Nkhatabe Timothy Beaton Mlauzi ati kuyambira mchaka cha 2022 pomwe ankalondira 11,000 kwacha pa mwezi kufikira chaka chino pomwe akulandira ndalama zosachepera 18,000 kwacha mwezi uliwonse akwanisa kuweta mbuzi 5 ndi zinayi, nkhumba ziwiri ndi nkhuku zachikuda 20 ndi kugula malata 19 ofalira nyumba yawo yomwe anamanga kupyolera mpulogalamuyi. Nayi mayi wa masiye yomwe ati akusamalira azukulu ake 20 kudera lomwelo amalita msuku ati pano anakwanisa kumanga nyumba ndi kulima chinangwa zomwe zikuwapindulira pa moyo wawo maka kumbali ya chakudya ndipo gona kudzera ndalama zomwe amalandira mpulogalamu iyi zokwana 37,200 kwacha zomwe amalandira myezi iwiri iliyonse. Wapampando wa mabungwe oyima paokha boma la Nkhatabe Amaiko Mwanachawa ayamikira anthu akamba koyikapo mtima pakuyambitsa ulimi wa ziweto ndi chinangwa kuti akhale odziyimira paokha nthawi yawo ikadzatha programu iyi. Ndithokoza kwambiri Nkhatabe District Council through the Office of Social Transfer kunena kuti zinthu zikuyenda makumi amene tayendera ena agwiritsa ntchito ndalama imene akulandira moyenera pamene ena ali ndi chiganizo choti apapeza ndalama zochuluka kuboma tikozo mangozigwiritsa ntchito imene angazigwiritsire. Taona mmodzi mwa opindula amene adalibe mbuzi, adalibe nkhuku, adalibe nkhumba koma umboni umene tamva uchakuwa yona kuti atanda ndalama za mtukula pa khomo munthu akukwanisa kugula mbuzi, munthu payekha akuzimira payekha kuti sangafunenso thandizo lina. Ndino betava mtuwa Mzembe. Mu nkhani za masewero bwalo la za masewero la Bingu ku Lilongwe tsopano alivomereza akuchiritsa masewero a mpikisano yakunja koma adindo a dziko lino awachenjeza kuti asalekerere kuliyang'anira. Kumayambiriro a mwezi uno bwaloli silinapezeke pa mndandanda oyamba wa mabwalo amene bungwe la Confederation of African Football CAF linavomereza kuchiritsa masewero kamba kuti silinali bwino. Sampanda ali ndi nkhani yonse. Timu ya FCB Nyasa Big Bullets imene ikuyimirira dziko lino mu mpikisano wa CAF Champions League yalandira chitsimikizo kuti idzasewerera pa khomo kamba kuti bungwe la Confederation of African Football CAF tsopano lavomereza bwalo la Bingu ku Lilongwe kuchititsa masewero a mipikisano monga iyi. Bwaloli limene limatenga anthu osachepera 40,000 silinapezeke pa mndandanda oyamba wa mabwalo amene bungwe la CAF linatulutsa kumayambiriro a mwezi uno kuti ndi ovomerezeka kuchititsa masewero kamba kazofowoka zingapo kuphatikiza kusakhala
silinakhala bwino posewerera nthawi imene linachititsa masewero otsatizana a world cup mwezi wa juni. mkulu wa nthambi ya bungwe la FAM iwona za ndondomeko za makono za mpira wa miyendo komanso kugula ndi kugulitsana osewera Kaspa Jangale akufotokoza. akulimbikitsa kwambiri kuti tikhale ndi mabwalo abwino achiona kuti nchofunikira kuti pamene pakuseweredwa mpira choyambirira pakhale pabwino osati tingonera kuti tiyike fixture poti pali mabampu palibe kapinga sakuoneka bwino ndeja zatha so zili ndife ngati dziko kuonetsetsa kuti bwalo limene likusamalidwa bwino lisangokhala bwalo lokhali kumastandi kuja kusamalidwa bwino mipando jasiri kuchola kumatoiletiso kuti tipitirebe kumaonera mpira pa BNS. mukalata yopita kwa adindo a dziko lino bungwe la CAF lati bwalo la Bingu likuyenera kuyang'aniridwa bwino miyezi ikudzayi kuti adzalilole kuchititsa masewero a mpikisano wa Africa Cup of Nations kuyambira mwezi wa Septemba. mneneri wa unduna wa za chinyamata ndi masewero Macmillan Mwale wati ogwira ntchito pa bwaloli ndodzipereka. iyi ndi ntchito ya tsiku ndi tsiku imene timagwira pa bwalo limeneli tiyesetsa kuti tipitirize kupereka zonse zofunikira kuonetsetsa kuti zonse za ku bwaloli zikuyenda mmene zimayenera kuti zikhalira. timu ya FCB Nyasa Big Bullets idzasewera pa Bingu National Stadium ndi timu ya Red Arrows ya ku Zambia pa 17 August mu ndime ya chipulula ya mpikisano wa CAF Champions League. munkhani zina opulumutsa anthu pa ngozi mdziko la Ethiopia atakwanitsa kupeza matupi 229 anthu omwe afa atawiririka m'matope kumwera mdzikolo. anthuwa akuti anawiririka m'matope mnthaka itagumuka m'mapiri ena mdera la Gofa la Mulungu usiku komanso lolemba mmawa chifukwa cha mvula yochuluka. akuluakulu ati ntchito yosaka anthu omwe apulumuka ikanali mkati. aponso ndiye pamapeto pa nkhani.